Bueno, mis amigos de las curiosidades de Eddie, vamos a ver cómo un mueble nos cambia totalmente el ambiente de este baño y nos da un toque especial. Entonces vamos a instalar un mueblecito de baño. Aquí ya colocamos el sistema francés para que se escuche con caché, pero en realidad nosotros le decimos la cuchilla para colgar nuestro mueblecito, el cual tiene unas repisitas para que coloquen lo que necesiten y un espejo ahí integrado. Recuerden que si quieren aprender, vean todos los videos en las curiosidades de Eddie. Ahí encuentran el video de cómo hicimos este mueblecito para que lo hagan ustedes mismos desde casa muy fácil y económicamente. Recuerden que si no se han suscrito, se tienen que suscribir aquí a su canal para tener más ideas para su hogar y aprender si quieren.